Арня нунал 9 часын. Вӧсяськон луэ, кин мылкыд каре ке но, сюлмыз ӝуа Инмар понна, быгатӥсько лыктыны дан Инмарлы, но репетициос шуом пока сентяброзь каникулын, отпускын шуом, мар тӥледыз маке мед кароз, если мар ке воштӥськонъёс луизы ке, луоз Контактын или, ну, шуом, Вайберын верамын, ялэмын. Так, туннэ асьмеос Инмар азьын нош йӧтӥськом солэн кылыз борды, шуиськомы, мар со дышетэмез потэ, солэн асьмемы усьтэмез потэ. Во. Марклэн Евангелияз берпуметӥ кылбуръёсаз, таӵе 16-тӥ люкетын, берпуметӥ кылбуръёсаз таӵе веранъёс вань куке. Иисус шуиз. 16-тӥ люкет но 16-тӥ кылбурысен. Иисус оскись мурт, пылатэмын мурт утемын луоз, нош кин ӧз оскы, судэ сюремын луоз. Оскисьёс таӵе тодметъёсы ветлозы: мынам нимын периосты улляса поттозы, выль кылъёсын вераськозы, кыйёсы сое киынызы кутозы, висисьмае ке юзы ке, соослы со зиян уз лу. Висисьёс вылэ кизэ понӥзы ке, соос бурмозы. Дышетскисьёсын вераськем бераз Иисус Инмар инме ӝутскиз но Инмарлэн бур палаз пуксиз. Но дышетскисьёсыз потӥзы но пӧртэм интыосы ӟеч ивор тодэтса ветлӥзы. Кузё-Инмар соослы юрттӥз верам кылзэс пӧртэм тодметъёсын юнматъяса. Аминь. Вот таӵе кутскыса, кин пылатӥськиз, утемын луоз, кин оскиз, но оскись муртъёсыз ветлозы, шуом, тодметъёс, периос кышкалозы, висисьёс вылэ кизэс понозы, бурмозы, выль кылъёсын вераськозы. Да. Та сверхъестественной, то есть вераны луонтэм законъёс, кудӥз асьмелы тодмоно, со усьтӥське. Оскыны кутскись мурт. Ну, шуом, пылатӥськиз-а, Святой Духен-а со пылатӥськиз, сое со уг вера, а шуом, оскисьёсты, оскыны кутскись муртъёсы келялозы сыӵе тодметъёс. Иисуслэн нимыныз периос уллялозы. Да. Периос кужмо адямилэсь, но Инмарлэсь, Иисуслэсь, Христослэсь нокин но кужмоез ӧвӧл, нокыӵе духовной кужым. Шайтан тырше асьме адямиослэсь, черкысь вӧсяськисьёслэсь даже, шуом, ватыны со зэмлыкез. Вот та дунне, периос, туно-пелёос, ещё веденъёс, соос кужмоесьгес кадь адямиослы. Но даже вӧсяськись адями кышка кулэ ке но. Вӧсяськись адями намного трослыгес со кужмо, югыт, югыт пеймытлэсь кужмогес. Асьмеос пеймытысь югытэ потӥмы. Да. Инмар асьме палан. Но куддыръя сюлэм весь адямилэн та дунне улонъя малпаськонъёс ещё тырше куаретъя валаны солы секыт. Вот апостолъёс, кудъёсыз Инмарлэсь кылзэ вӧлмытса ветлыны кутскизы, тани 20-тӥ кылбурысь шуом, но дышетскисьёс потӥзы но пӧртэм интыостӥ ӟеч иворъёсын тодытса ветлӥзы. Кузё-Инмар соослы юрттӥз верам кылъёссэ пӧртэм тодметъёсын юнматъяса. Аминь. Инмарлэн кылыз ӧз воштӥськы, туннэ но одӥг со. Но мукет юан, шуом, куке адями оске-а солы, или солэн осконэз ӝыныё. Тодӥськоды, одӥг воргоронлэн пиез перияськемын вал, куке Иисус ӝужыт гурезь йылэ тубиз, куинь апостолъёсыз отчы нуиз, мукетъёсыз кылизы гурезь выжые. Гурезь выжыын как раз сыӵе вал ченгешонъёс, вуизы книга тодӥсьёс, вал отын Иисуслэн дышетскисьёсыз, кудъёсыз гурезез тубе. Тодӥськоды со историез. Кудӥз шуэ, озьы улляны кулэ, мукетыз шуэ, тазьы улляны кулэ. Пиръяськемез. Адямилэн проблема кудӥз ваиз аслэсьтыз пизэ, кудӥз шуэ, тылэ, вуэ куштэ. Мар вал татын проблема? Иисус гурезь йылын гинэ вал ай. Куинь дышетскисьёсыныз. Та картиназэ усьтон понна, возьматон понна, соосты кытысь кужым басьтыны Инмарлэсь. А пересь серекъяз. Мол, куке Иисус гурезь вылысь васькем бере, со доры лыктыса, солы йыбырттӥзы, шуо: малы пе ми улляны ӧм быгатэ? Иисуслэн кыӵе вал ответэз? Ох, оскисьтэм выжы, кема мон тӥледыз чидало на. Вае пе сое татчы. Вае сое татчы. Вайизы. Иисус юаз: кема ласянь, егит нырысеныз, тылэ, вуэ куштэ сое быдтон понна. Но быдтыны ӧз быгатэ. Самой событилы, со событилы дасяськем вал со учыр. Атаезлэсь юаз Иисус, тодӥськоды, оскиськод-а? И туж тодмо ответ вал: оскисько, Инмаре, юртты мыным оскымтэмелы. Во. Куддыръя асьмелы сыӵе вӧсяськон уг тырмы: оскисько, Инмаре, юртты мыным оскымтэмелы. Асьмелэн визьмы пыкъяськоз, асьмелы тодмотэм кыӵе ке но законъёс, кудӥзэ школаын дышетӥзы, улонын адӟиськомы. Мар ке ортчыны кутске ке, адямиос паймо. Или ачиз адями вӧсяськись паймыны кутске, мон уйвӧт адӟисько, яке визьмы вырӥськиз-а ог пала, озьы малпа. Даже мынам но озьы ик вал, куке Библиез лыдӟисько, одӥг пол видениез адӟи. Уг иськы вал, мон пукко, раз, видение усьтӥськиз, и первая реакция: мар та, визьмы ог пала берытска. Визьмы ог пала берытска, мон ӧй шузи на. Та ваньмыз интыын, ваньзэ адӟисько, сузэрме адӟисько, адямиос верасько, аслаз интыяз. Библиез усьтӥськод, лыдӟиськод, но соку гинэ сюлэм кадь улэ. Но вот куке Инмар ужаны кутске ке, асьмеос малпаськом, кызьы со может озьы луыны. Мукетыз учыр. Учке ай, Елисей. Елисей служение дыръя вал школа, пророкъёслэн школа. Соос тоже дак ӧз пуке, соос трос луизы, давай пе, яна потом, корка лэсьтыны кулэ. Давай, умой. Соос мынӥзы, нюлэс кораны кутскизы, а басьтӥзы вал тӥр. Кораськыкузы, тӥр шуре усиз, лябӟиз со, кызьы со мон нудӥсьтыз лябӟиз и усиз шуре. Вуэ. Тӥр-то басьтэмын вал мукет адямилэсь. А тӥр со вакыт туж дуно, со асьмелэн али любой магазинэмын, хозяйственный магазинэ, строительный магазинэ, кытчызэ гинэ басьтыны уз поты тӥрез. Размерез, быдӟалазэ, бадӟым, пичи, кыӵе но дыр, со басьтыны даже футлярен вань, весь ваньзэ басьты, кыӵезэ потэ, коньдон гинэ мед луоз. А ведь соку, куке корт дуно вал, котькуд адямилэн ӧй вал тӥрез, одӥг кинлэн ке вал ке вал, со узыр лыдъяське вал. А тӥр сыӵе, наверно, дуноез вал, шуом ке, али автомобиль сылэ. Да. Одӥг тӥр автомобиль дун со вакытэ. Табере со усиз. Малпаськи. Инмарлы служитӥськом, ужаськом, малпамы яна потыны, коркамес выль пуктыны, о. Табере тӥр усиз но, ещё адямиос басьтӥд ке, ещё мукетызлы коньдон тырыны кулэ на, арам луоз. Ущерб. Мар каром? Увы. И вот соос сюл вараны кутскизы, то есть Елисей, ньылетӥ Елисейлэн книгаяз, куатетӥ люкетын со гожтэмын. Куатетӥ кылбураз вера. Соку Инмар адями шуиз, то Елисей, кытысен сое, кытчы со усиз. Соиз интыез возьматӥзы, Инмар адями пу ваез чогыса отчы куштӥз, но тыр ву вылэ лыктӥз. Ну да. Вуысь тыр пу борды лыктӥз. Законлэн физикаез, шуо, тыр наоборот вуоз. Вань на ведь таӵе дуннеын сыӵе поговорка, ну, тӥ тыр кадь пе вие, тонет как топор. А татын адӟиськомы, Инмарлэн адямиез адӟиз, на, пророкъёсызлы, пиналъёс, кудъёсыз тыршизы вал, шуом, улонзэс паськытатыны, улон со умой, ӝутӥд пе ӵош улэ. И луиз озьы учыр. А кытын Инмар ужаны кутске, учкиськод солэн законэз, да, асьмелэн визьмылэн гинэ со пумит, но Инмарлэн вань на мукет законэз, кудӥз адямилы усьтэмын ӧвӧл. Куддыръя со чудо, чудо но мон уг дӥг, но кулэ, кызьы адями кулэмысь улӟоз, Иисус Христос кулэмысь улӟиз ке, кызьы со улӟоз? Зэмос со улӟиз. Да, асьмеос шедьтӥськом, Библиысь шедьтӥськом, да, Иисус улӟиз, кулэмысь улӟиз, со вормиз, инбаме ӝутскиз. Аминь. Али куддыръя та чуръёсыз Елисей сярысь лыдӟику, визь дауртэ пыкъяськыны. Кызьы можно султыны? Да, пу может ӝутскыны тыр борды, но тыр ву пытсысь ӝутскыны. Визь пыкъяське. Но кытын Инмар ужа, солэн духез луэ ке, кытын Инмар, со вераны луонтэм паймымон ужъёс естественной луо. Соин ик асьмелэн визьмы, сюлэммы медаз пыкъяськы, мед утчаломы Инмарез. Куддыръя адямиос шуо, вот пе исцеление лэсьтон понна кулэ, особенный дар, кузьым, исцелениелэсь. Только соос гинэ. Али Саша братын вераським ини, соос ветлӥзы ке Красной Горе отын, одӥг воргорон бен шуэ, то есть кытын адями висе ке, кык адями мыныны кулэ вӧсяськыны, мед луоз дар исцеления адями и пророк, со выльзэ учкон понна. Шонер-а со? Мон гожтэтысь ӧй шедьты, но Иаковлэн верамын, кин ке висе ке, отын шуэ, мед ӧтёз пресвитеръёсыз черкысь, шуэмын ӧвӧл, кинлэн исцеление дарез вань, и пророк. А Иаковлэн рекомендациез, мед пресвитер мыноз, вераськоз, мар ке янгышаз ке пе, усьтӥськоз со, луоз прощение. Аминь. Таиз естественно. А кызьы та дуннеын, куке неверующийёс, кудъёсыз Иисуслы уг оско, Инмарлы уг оско, даже чёртлы, дьяволлы уг оско, соос материалистъёс. А соослы кызьы? Самой со вакыт Инмар аслэсьтыз паймымон ужъёссэ кутске культытыны. Да. Со атеистъёслы, кудъёсыз со пал дунне улон сярысь уг малпасько. Адлы но, инбамлы но, мукетызлы уг оско, то есть адямилы только оско. Адямиос соос лыдъяло обезьян вылысь потэм животное. Но животное, кудӥз визьмо луиз, вылӥе ӝутскиз. Вала. Нош со учке адями шоры, животной шоры кадь. Заводын ужаку одӥг эше вал, Дашкевич Валера. Вот. Солэн кузпалыз учительница, дышетӥсь, мон ке кельи, мар доры лыктӥ, тани солы ченгешон, кызьы озьы. И одӥг пол шуэ: йырам пӧзьыны лыктӥз малпан, да, если тон, шуисько, обезьяналэсь кышноез, адями, кундэмен. А мон, пе, Библиысь лыдӟисько, мон Инмарлэн творениез, ну, шуэ, Инмарлэн кылдытэмез со корона, венец творения. Но тон, пе, гажанэ, со высокоразвитое организованное животное, да, со кышноез уг кельшы, сюлмыз басьто. Мон, пе, обидеть карыны уг малпаськы, но вот тынад малпамедъя, верамедъя, озьы луэ мон. Шифровкатэк сразу прямым ходом верасько. Ӧз ни, пе, куаретэ. Арня ветлӥз, шуэ. Ӧре кусыпсы малпаське но со, адями, Инмарлэн кылыз верамын ке, адями кылдытэмын Инмарен. Кышномурт но воргорон, Инмарлы кельшыса, укшатыса. Аминь. Асьмеос со сюлмы пыртӥськомы ке, татын ещё ожмаськон луэ, эвет. Иисус шуиз: оскись муртъёслы шӧдонъёс келялозы, периос узырмалозы, мар ке виись мае ке сиизы, юизы ке, со уродзэ уз лэсьты. Но куке юри нимысьтыз адямиез керса юиз ке, Инмар соизэ обещание сётэ. Да. А малпалозы, вот та вӧсяськись адями, милям сое быдтэмы потэ, и мукетъёслы шуом, со вӧсяськись, а милям со малпаськисьёсмы вань, может, со вӧсяськись адями шуом, а может, а ми сейчас доказать каром, солы яд поном, уз адӟиськы. Вот со чендоз. Озьы каризы ке, со яд, кудӥз понэмын луоз, вӧсяськись адями юиз ке, солэн кужмыз быроз. Одӥг пол Франциын вал сыӵе учыр, куке французский королез янгыш каризы, сое пытсэтэ пытсазы. Чалакез мед чендоз, солы зынмем вуэз кушкыен сёто. Отрависькоз со, микробъёс мугорзэ сиёзы, быдтозы. Солы кружка урод ву сёто, зынмем вуэз. А со кружкаез бакель каре, мукетыз ӧвӧл юон. И со вӧсяське, юэ. Тушмонъёсыз возьмало ни со, кызьы та король уже быроз, кулоз со пал дунне. Со уг но висьы, уг но воштӥськы, наоборот, со умойгес, ӟечгес луэ. А солы сиён, нянь сётъяны косэмын монахъёслы, а монах одӥгез юа, вераны уз тэ, малы ке но. Со монахез, кудӥз ву нуллэ вал, тон ке, наверно, вуже ворсиськод, чылкыт ву сётӥськод солы. А таизлэн юамез потэ, кызьы со уг вошты, тодэ. А таиз каждый кружкаез вӧдэ, Инмарлы тау каре, вӧсяське, вот, микробъёсыз шобыро. Инмар чылкытатэ. Аминь. Тросэз адямиос озьы ик али та вакытэ, куке эпидемия вал ке, али прививка пуктыло. Гуртъёсын но юало, собрание кутскон азьын вӧсяськемын, со табере соослэн первой юанзы, юанъёсты валля, вот юан сёто. А прививка пуктыны яра, обязательно кулэ-а? Кызьы соос ответ сёто, шуисько, сложно, секыт вот юан. Секыт юан. Кулэ-а, ӧвӧл-а, тыныд кулэ-а вал со? Кин ке кулонлэсь кышка, кышкан нырысь кинлы мед луоз? Инмарлэсь, Инмарлэсь луоз. А если ужад ке, уг лэзё тонэ пуктытэк, кудъёсыз тани медикъёс, ещё мукетъёсыз, сыӵе организациос вань, куке со пуктытэк, шуозы на, тон дорад пук, дистанционно ужалоз, собере коньдонэ пичиятон. Соглаш уг луо. Оло кыӵе но легендаос, мифъёс поттоно, даже видео кытын куке соослы это, отчы кристалликъёс понозы, мукетсэ понозы. Асьмелэсь волямес кудзэ Инмар сётӥз котькудӥзлы. Нокин но чиктыны уз быгаты. Но куке тон тодытэк мар ке пыртӥзы, пуктӥзы ке, Инмар сое быдтоз, куашкатоз. Да? Учке, Иисус Христос кулэм бере, сое шайгуэ понӥзы. Вот та пӧяськись ке, куиньметӥ нуналзэ кулэмысь улоз шуыса вераз. Кивалтӥсьёс оско-а со кулэмысь улоз шуыса? А малы соос кышказы, шуо, вот мар кароно, чтобы дышетскисьёслы та мугорзэ медаз лушкалэ. Из понӥзы шайгуэ со, печать понӥзы но отчы. Ожгарчиосыз, возьмасьёсыз пуктӥзы. Малы сыӵе страховка? Кытын ке но соослы подсознательно малпа, а вдруг со зэмзэ но кулэмысь улӟоз. Неверующиос, оскисьтэмъёс кудъёсыз, шуом, кышкатскизы, сыӵе страховка лэсьтӥзы. Из, печать, ожгарчиос. Ылё-кырсьё кадь даже оскисьтэмъёсты кыке но вань, оскон, а вдруг мар ке но, кудзэ ми ум тодӥське, со зэмос пӧрмоз. Куиньметӥ нуналаз гроб буш кылиз. Та дуннеысь эксэйёслэн печатьсы мар луиз? Чиктэмын вал. Да. Но куке Инмар лыктӥз, кыктэтӥзэ лыктоз. Та дуннеысь эксэй, шайтан кутэмын луоз. Куда? Усьтӥськон книга, 20-тӥ люкет, лыдӟомы сое. Быгатӥз-а сьӧд пери Инмарлэсь пуктэм печатьсэ тӥяны? Ӧз. Усьтӥськон книга, 20-тӥ люкет, нырысетӥ кылбурысен лыдӟисько. Собере мон инмысь васькись кылчинэз адӟи. Со киын пыдэстэм дуннеез усьтон вал. Туж быдӟым жильы со кияз возиз. Со лобась кыез, вашкала кыез кутӥз, шайтанэз, дьяволэз. Сое 1000 арлы жильыен думылӥз. Но пыдэстэм дуннеез сэрпалтӥз, собере пыдэстэм дуннеез пытсаз но со вылэ печать понӥз. 1000 ар ӵоже ортчытэк, калыкъёслэсь визьзэ медаз ни сура шуыса, нош собере со вакчи дырлы мозмытэмын, мозмытыны луэмын кулэ. Кума. Кылчин. Шайтанэз, кыез, лобась кый, шайтан, дьявол, весь вань со регалиосыз гожтэмын верамын татын. Пытсэтэ понӥзы. Кылчин мар каре солы? Печать пуктэ. Инмарлэсь пуктэм печатьсэ нокин но чиктыны, тӥялтыны ӧз ни быгаты, уз быгаты. Аминь. Мар верам потэ? Эн тросэз адямиос али Та вакыт кышкало, кин ке тоже. О, роликез адӟо, сообщение лэзьяло. Куддыръя учкыса, кылзыса, йырси пиштӥськыны кутске, кудӥз шонер. Эвет. Но сюлэмдэс, визьдэс, йырдэс эн суралэ, пожалуй, оскиське золгес Инмарлы. Со бурмытоз. А если тӥлесьтыд тодытэк мар ке понӥзы ке отчы, вӧсяськин ке, да. Со кристалликъёсыз, ещё маиз ке, со куашкалоз. Да? Куашкалоз. Кытӥ со куашкалоз, мон уг тодӥськы. Инмар косӥз со Елисей дыръя. Корт ву вылэ лэптӥз. Иисус ву вылтӥ ветлӥз. Баллонтэк, кыӵе ке но приспособлениетэк со чурыт мар ке вылтӥ кадь. Куда? Вераны луонтэм, асьмелэн визь пыкъяське, кызьы со озьы луоз. Но асьмеос Инмарлы оскимы ке, со, кин пылатӥськиз, утиськемын луоз, кин ӧз пылатӥськы, судэ сюроз. Но оскисьёсыз келялозы сыӵе тодметъёс, периосыз уллялозы, кыйёсыз кутозы. Кыӵе ке но визь мае ке понӥзы, юизы, сиизы ке, шуо, со пе уз. И выль кылъёсын вераськозы. Аминь. Асьмелэн обетование туннэ но юн. Кытын Инмар, со маке кароз. Ум тодӥське, кызьы со луоз, эн шуом, адямилэн лэсьтэм арбериосыз, кудӥз со лэсьтэ, машина со лэсьтэ, техника лэсьтэ, телефон лэсьтэ, ещё мар ке, компьютер лэсьтэ. Уг куашка со. Уг куашка. Куашка, вужме, быре. Озьы ведь? О, сыӵе крутой, что даже дуно автомобильёс кудъёсыз. Ну, 5 миллион пала. Соос ветло. Малы соос, весь юасько. Витетӥ колёсаез вань. Чеберлыклы гинэ-а? Кудӥз джипъёслэн мышказ тазьы ошемын луэ. Ньылез берга, витетӥез мышказ. Малы со? Страховка, а вдруг? А вдруг пасяськоз? А вдруг пуштоз? А вдруг ещё мар ке луоз? Мар гинэ адями уг лэсьты, мар гинэ та дунне вылын уг лэсьты, адями, инженеръёс, кинъёс, со куашка, быре. Вот шайтан ведь аслэсьтыз духовной печатьсэ пуктыны уз быгаты та дунне. Кудӥз тыршоз, шуом, ну, пе, укол пуктӥз, ещё мукетыз. Инмар быгатэ-а со куашкатыны? Асьмелэн эрекмы понэмын ке ӧй вал, асьмеос пӧяса соос кыӵе укол пуктӥзы ке. Инмар куашкатоз-а со? Со уз ужа, быгатоз куашкатыны. Аминь. Кышканы кулэ Инмарлэсь, вируслэсь ӧвӧл, прививкаослэсь ӧвӧл. Асьмеос со бурмытоз. Кизэс понозы мукетъёсыз вылэ, бурмозы. Но куддыръя висёнъёс, курадӟонъёс асьмелы Инмар та дунне вылын сётэ, шуим, асьмеос вал курадӟонлэн куинь ужез. Тодӥськоды на? Курадӟон, кудӥз Инмар сётӥз. Первоез. Инмарлэн ужъёсыз усьтӥсько. Кыктэтӥез вал, шуом, адямиез чакла эскере. А куиньметӥез курадӟон. Инмар шонертэ янгышсэ ӝутыны. А если уг ни шонертӥськы, ну, кара, то есть бырон, шуиме. Курадӟонъёс, висёнъёс уз быры, пока Инмар Иисус Христос ӧз лыкты. Но котькудӥзлы тӥледлы сётэмын со кужым Инмарлэсь. Табере со кужымез басьтон понна, куке асьмелэн визьмы пыкъяське ке, шуом, Инмаре оскисько, юртты мыным оскымтэелы. Помоги моему неверию. Самое интересное, паймымон молитва. Оскисько, пе, но оскымтэмлы юртты. Аминь. Куддыръя адямиос даже уг оскы ке но, шуом, кытын ке но соос, наоборот, малпало: а вдруг? Даже Иисус кулэмысь улӟоз шуыса, кивалтӥсьёс, кузё-юриос, та дуннеысь кузё-аськисьёс сюлмын ӧз оскы, кытын ке но малпам вал: а вдруг? Ӧз ке но лушкалэ, возьматом, Христос кулэмысь ӧз улӟы шуыса. Но куке гробница шайгу бушкылиз, кутскизы-а соос оскыны? Люказы, кылдытӥзы отдел пропаганды, коньдон трос тыризы. Адӟисьёслы шуизы, шуэ, куке ми кӧлӥмы, дӥсетӥсьёс лыктӥзы но мугорзэ лушказы. Соос мынӥзы, озьы ветлӥзы. Коньдонтэк соос вераса, соос коньдон сётӥзы. Да? Огпалзэ. Та дуннеын пропагандалы, шуом, христианстволы пумит, оскисьёслы пумит вераськонъёс тыриське коньдон. Шайтан адямиослэсь осконзэс быдтон понна, даже со вирус понна, мукетыз понна, укол понна, шуом, тыро кыӵе ке но пропаганда мынэ. Да, может, мар ке но отын вань, но сое уг тодӥськы, но асьмелэн сюлэммы, осконмы мед луоз Иисус бордын. Аминь. Со бурмотоз. Со бурмотоз, со аслэсьтыз данзэ возьматоз. Если Лазарь кулэмысь улӟиз, ньыль нунал шайгуын вал, сисьмиз, зынмиз. Тани медикъёс шуо, куке адями ассэ виыны дауртэ ке, чыртыяз гозы думе, шоксаське та вирсэръёсыз, кудӥз йырвизе кислород лыктэ. Кислородный голодание луэ ке, отчы ӧвӧл ни кислород сюриз, адями даже ӧз ке но кулы, сое басьтыса вутто ке гозыысь. Ну вот, кулэм кислород, то есть клеткаосыз йырысьтыз уг ни восстановитьсько. Да. Адями мукет луэ. А если Лазарь зынме ни ке вал, синай пуктӥ ай. Солэсь йырвизьысьтыз весь вань клеткаосыз, мар со, быризы ни. Быризы. Но куке Христос шуиз: «Лазарь, пот!» Со улэпскын потӥз, киыз-пыдыз думымы, кызьы потӥз, как будто кин ке но поттӥз. Аминь. Инмар ӧз воштӥськы, солэн кылыз толон но, туннэ но. Озьы Иисус Христос ачиз но, толон но, валлян но, туннэ но сыӵе ик. Табере асьмелы асьме бордын ужаны кулэ. Инмаре, юртты, юртты мыным тон бордын возиськыны. Да виси ке, висисько ке, мар ке но тынад верамед потэ, мылкыд шутэмед потэ. Аминь. Со бурмытоз, юнматоз. А если кин ке прививка басьтӥз ке, ох, озьы ветлыны кулэ вал, тани мыным печать пуктӥзы, кызьы со, кызьы мон ӧй тоды. Соизэс тоже кышканы кулэ, ӧй вӧсяськы, Инмар быгатоз со шайтанлэсь пуктэм ужъёссэ куашкатыны, быдтыны. А если адями добровольно, просто, да, мыным со, только таизлы оскисько, мукетыз нокинлы уг оскиськы, таизлы. Вот отын соку уже быдӟым проблема. Инмар асьмемыз бакель мед кароз, йылпумъясько, Иисус инбаме ӝутскиз. Со отын пуке. Но куке гурезь йылын гинэ вал со куинь дышетскисьёсыныз. Гурезь визьын люкаськем вал адямиос. Ӵем эшшо. Соос луиз оскисьтэм выжы. Кема мон тӥледын. Кема мон тӥледын чидало. Собере юазы дышетскисьёсын: малы ми ӧм быгатэ улляны? Тодӥськоды, Иисуслэн кыӵе вал ответэз? Та выжы уг улляськы, только пост и молитва. Асьмеос визяны кутскиськом ке, вӧсяськыны кутскиськом ке, асьмелэн визьмы кутске воштӥськыны, малпаськонмы дунне шоры, адями шоры, висён шоры, Инмар шоры, асьмелэн улонмы шоры, сьӧлык шоры. Да? Аминь. Соку асьмеос выльдӥськиськом. Вот Инмар ваньдэс мед утёз асьмелэн. Кышканы кулэ ӧвӧл кыӵе рекламаосыз, пропагандаосыз, кудъёсыз намеренно соос кышкато, вот озьы адямиос, даже комментариез, братъёс, сётъёс, кытын Иисус, кытын каро, кельтэмын ни, пегӟиз, аслым матын вирус, шайтанлэн печатез, уже всё, ми вылын, штамп ваттыны ни дась. Мар каром? Куддыръя кесьтыса потом, оске, Инмарлы оске. Шайтанэз уллёло, кинлы тӥ оскыны кутскиськоды? Сыӵе капканэ медад сюре, сыӵе манипуляцие медад сюре. Лыдӟы Евангелиез, Библиез, Иисус эксэйёслэн эксэйзы. Но кыӵе ке учыръёс та дуннеын луо ке, мар ке но верамез потэ, малы ке но дышетэмез потэ асьмелэсь Инмар. Мед утёз Христос ваньдэс, монэ, тӥледыз, семьяостэс. Аминь. Аминь. Йылпумъялом. Вылысь Инмар. Данъет тау каром тыныд, Иисус, Дух Святой. Ӟечлык дэлет, Инмар Иисусэ, тон сётӥд милемлы. Тау кариськом, Инмар Иисусэ, сузэръёсмы, братъёсмы понна. Вылысь тон ӟечлык дэлет сётӥд. О Иисус, о Дух Святой, юртты милемлы тон сьӧры мыныны, Инмаре, тынэсьтыд кылдэ утьыны сюлмамы. Тынэсьтыд золгес кышкан мед луоз, Инмаре. Та дуннеын кыӵе ке пропаганда мынэ ке, Инмаре, вакцина сярысь, вирус сярысь, мукетыз сярысь, Инмаре, сюлмамы кышкан медаз кузёяськы, мед кузёяськы тон, о Инмаре, тонэн воштӥськы. Озьы ик, Инмаре, тынад оскисьёслэсь периос кышкалозы. Висись маръёс ке, Инмаре Иисусэ, луизы ке даже, понэмын луизы ке, Инмаре Иисусэ, бырозы, о Дух Святой, бакель кар ӟечлыкенын, дэлетэнын, дан тыныд, Кузё-Инмар. Ми тыныд йыбырттӥськом, тыныд тау кариськом. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вакуме. Аминь.